Assalamualaikum pemirsa. Kali ini kita akan posting tentang cara memelihara burung. Ini contoh cara memelihara burung yang salah. Gimana salahnya? Makanan ada. Enggak, dia bisa bergerak. Dia bisa terbang dikit-dikit. Satu salahnya, hak kawinnya tidak ada. Usahakan kalau bisa bikin sepasang. Jadi tersalurkan hak kawin hewan. Karena bagaimanapun itu naluri bagi hewan itu.